Ja nagu te nüüd näete, et siin käib täielik mürgel. No mis siin kõik toimub? Karussell. Ja et ei vaja suuremat tutvustust, mis siin seltskonnas meil toimub. Ja no nii väike poiss. Ja vot. Vahvad tegelased. Tema tahtis sõna. Ja, õige. Ütle veel korra. Õige. Mees ütleb siis, kui tahab, mitte siis, kui küsitakse. Õige teile tahtis. No võt, reede. Reede õhtu. Tulime ja leidsime ja luurasime ja avastasime. Näi, kes siin on? Mis on nüüd teeb? Mis on nüüd teeb? Paparazzo. Piilub teiste inimeste eraellu. Ei lase olla. No näed, tervitus. No nii, tervitus kõigile ka veel korra, et püüdsime pesakonna kinni. Tõnu juba vapralt näitab pisipoisile, kuidas saarega võidelda. Kirved on teravad, mehed on vägevad, saavad jagu sellest nagu nalja. Igaks juhuks ei hakka praegu näitama, et äkki selgub, et ei saare jagu. Nägite, millised vägijõud. Ühesõnaga, Estonian Adventures tuli õppima, uudistama, milline on õige varustus lisaks Lidlile ja Handymanile, et võtame ka šnitti vaikselt. Kuidas paremini hakkama saada? Siin on vaja kiilu. Jaa, see nüüd on küll äge. No näete, ja annabki nutikus ja ram loovadki tulemusi. Ma olen nüüd kiilumees. Jah. Insener on tähendab eesti keeles kaval peal leiutajat. Ja peabki olema seda kogu aeg. Nii, ja mis nüüd? Oossa kui täpselt. Äge. Tarko, tahad peis ka panna. Aitäh. No nii, no näed. Õigus korraga ei pea kõike panema, et tuleb järgult põletada. Jagub kauemaks. Issi veidikene kohendab üle. Jõõ. Nii, nüüd olete teolt tabatud. Mis siin toimub? Lidli krõpsude näksimine. Mis Lidli? Need on kvaliteetsed saksa krõpsud. Jaa, ongi. Sakste värk on ooti. Ilm on super, lubas nädal aega sellist. Ja mine sa tea, mõned siin võibolla seltskonnast. Järgmise nädal lõpus lubas 27. Jah, läheb veel aina paremaks ja hullemaks. Telgid peavad kiftid olema, et hakkama saajad oskavad väga hästi varustust valida. Siin on nüüd neil selline telk, mis õhustab ennast igasuguse ilmaga ja igat moodi. Ja siin on nüüd äge koer. Et kes ei tea veel, siis YouTube'is on pesakond Jürgensonid ja hakkama saamine. Kaks kanalit ja väga kiftid videod. Tõnu räägib väga palju väga põhjalikult nugadest. Ja kõigest muust, mis on väga oluline, tutvustab varustust, telke, kõike. Tal on palju kogemusi nii, et kes veel ei tea kanalit hakkama saamine, siis visake pilk peale ja hakake jälgima. Oi, pakutakse krõpsu. Aitäh, Tarko. Nii, no näed, oleme tänulikud. Oi, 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 aitäh. Kolmas ka, oi, nüüd läheb juba raiskamiseks. Läheb midagi. Aitäh, ole sa tänatud. Joo, voh. Nii, suured tänud. Jah, tead, et see kõps tuli maast. Ei ole hullu. Selleks me siin olemegi. Mullast oleme me kõik tulnud ja... Nemad söövad alati niimoodi, et kõivad käib maast läbi ja siis vahepeal jagavad veel koeraga ja siis söövad ise ära. Et sul läks hästi, et koeraga vahepeal ei juretu. No näete. Siin on siis preili küpsetatud kakukesed. Jah, siin on kolm. Mis lähevad kohe poistele peale. Siin on veel vahu kommi. Ja täna jahil ei lähe või nii on ta jahil on käidud. Et lähevad lõkid. Jah. Nii. No näed, suud käivad vahvalt. Aga väga õigesti tehtud, enne tuli võtta soolast alle ja nüüd magused peale. Väga hästi õpetatud poiss. Teab, kuidas on õige. Kohe nii suur tükk jääb. Jah. Suur tükk jääb suur lõpe. Väga vahvad.
Nii. Nüüd tuleb kõige ägedama pliidi uus voor. Tuleb vett veelikene pehmeks keeta. Jah. Et see nüüd on turisti pliidist 10 korda vägevam versioon. Ja Tõnu õpetab oma koolitustel ka, kuidas seda saab teha koduste asjadega. Ja teil kõigil on kodus olemas midagi sellist, millega saab ka sarnase teha valmis. Aga et seda täpsemalt teada saada, siis peate Tõnu üles otsima. Sellist tüüpi pliidi kõige suuremaks plussiks ma peangi seda, et seda nii-öelda risu, mida temas põletada, seda leiab alati, et kõik kütused on sul näiteks priimus või mingi asi, mis töötab gaasi pealt. Gaas saab otsa. Multifuul tüüpi pliidid, noh, taas tahmata sul võib saada see vedelik otsa, mis seal sees nii-öelda tulda annab, aga mingid risu, mis tuld võtab. Ja igasugu oksi ja kõike, mis hea ja ütleb, et näiteks isegi, kui on ellujäämisolukord nii-öelda urbanistlikus keskkonnas, sa leiad oma kodus alati noh, midagi, mida siia sisse pannad endale sooja vette. Noh, näiteks oled Aasia köögi gurmaan olnud ja sul on kogunenud selline koti täis neid purki, millega süüaks. Nüüd on hea võtta niimoodi ja siis nendega seda asja kütta. Noh, no, kõik, kes me oleme Aasia köögi gurmaanid, meil on ju üks kap neid purki täis. Aga noh, kui vajaduse põletab mööblit siin sees või mis iganes niimoodi, aga sa saad nii-öelda selle kuuma vee ja söögi ja mis vaja on, noh, põhimõtteliselt kui vaja, siis soendake ennast selle ääre, see on niimoodi. Ja nüüd läheb siia kannu peale ja... Igati vahva leiutis. Ja mis on selle üks pluss veel, on see, et kui see nüüd lahti võtta kokku panna, ta on nii kui ümbrik. Oota, kus on see kotti tulla. Võtabki väga vähe ruumi. Jah. See on nagu siidiplaat. Jah, et põhimõtteliselt natuke suurem. Jah, siidiplaadi natuke suurem vist. Aga meil on hästi suur see tegelikult. Ja. Enamus on väiksem. Erinevate suurustega. Ja kus juur, mul on väiksem on seljakotis, ma võin pärast toda näidata. No näed. Nii, kas tegu on uue GoPro selfie stickiga? Ei, see on nüüd see, et vaata Harry Potteril oli ka, siis oli mulle ka vaja. Abraka mantrate õppimine, jah. Aga tegelikult on see, no teeme nagu otsas peale, et see on nagu selline asi, mis on mul metsas oles kogu aeg kuskil, võt sellises väikses taskus. Et kui on vaja tuult teha, siis... Joh! Nii-öelda jah, et ta aitab selle tule süttimisele või nii-öelda vanade süte uuesti käima tõmbamisele ikka kaasa ja ei kaalu midagi, on väike, väga lihtne ära kaotada kahjuks. Õnneks ma ei ole kaotanud, ma olen selline disiplineeritud, aga tohutult hea abivahend, mis ei maksa mitte midagi. Nii, ja sinul on ka ilusesti väike tulepulk. No näed. Mis siis nüüd? Nii, grillmeistrid on kohal. Ja käib alguses krõpsudega sisse söötmine, et oleks liha panemine natukene soolasem. Kas sul läks kõht tühjaks? No, meil läks kõht tühjaks. Antke andeks, et nüüd puidust vardad ei ole, et see siis Wildernessis, Estonian Wildernessi kanalil tuleb puidust vardad jälle. Nii, grillmeister. Grillmeister. Noor grillmeister. Jaa. Mis te ütlete? Nii, nüüd on küll liha peal. Kuumus on äge. Aeg see lendab linnu tiivul. Kell on 8:30 saamas. Šašlõkk hakkab varsti valmis saama. Siin oleme saanud väga häid näpunäiteid, juhiseid edaspidisteks valikuteks. Nagu enne mainisin, et tulime šnitti võtma, siis nüüd on ka nimekiri koostatud töökindlatest ja ellujäämiskindlatest vahenditest. Teeme kiire pilguheidu ka tehnoloogia valdkonda, et Montex Tõnu tutvustab seda oma videos väga põhjalikult, läheb ka jälle link juurde. Tulekindel, pommikindel, militaarvaldkonnast üle toodud siviilvaldkonda akku, mis kestab nädalaid ja saad terve metsaresto ära pidada. Ja jääb vurtsu ülegi. Sa mulli vette. Ja, mulli vett saab ka teha. Muidugi
ei väsi ma kordamast, mida rohkem ma seda vaatan, seda rohkem ma seda armastama hakkan, sest sellega on kõik siin nii mugavalt täna ära tehtud, ma siin kõrvalt jälgin. See on asjaga ettevaatik, et äkki preili muudub armu kadedaks. No võt. Las see olla varjatud armastus. Ka see ei ole veel kõik. Tehnoloogiat jagub. Vurtsuakud, pangad, nendest on kõrvaldi videod. Ja täna siin see päike laadis neid nii palju, et need saidki täis laetud. Ja selliste paneelide mahuga saab sellised akud väga kiiresti. Ja ütleme, et need vist peavad ka miinus 10 graadini kuni vastu isegi, et talvel toimivad. Ja B's Montex vist oli miinus 25. Nii. Ta ikka oli, jah. Jah. Ma nüüd selle EcoFlow koha pealt ei ole 100% kindel, kui palju tal see, ma peaks nii-öelda täpsustama. Aga... Tal oli minus see, et see laadi või see temperatuur oli oluliselt soojam kui kasutamise temperatuur. Jah, kasutada sai küll üsna külmaga, aga ja kuskilt mingitest, mitte eriti kõrgetes miinustest, ta ei tahtnud enam ise nagu ennast täita. Mm-hmm. Et kui saunas laval teed väiksed vihtlemised asjad, laed ära ta, on ju. Ma ei hakka ütlema, see on ka hea mõte. Ei saa raiskulast, et Tõnu kui jaganud, et siin kui oli elektri hinnad kallimad, siis saab ka ju autot ära kasutada, et miskile raisku. Ma maal elan, siis vahepeal on vaja linnas käia, et siis et niisama tühti sõitu ei oleks, autokenekas toodab ju voolu üle tegelikult. Ja. Läksin Tartusse, mul on 50 kilti lõunakas, edasi tagasi sõita. Läks akujaam bagaasnikusse, seal kus on selle nii-öelda matka külmkappi või auto külmkappi see sigareti süüta ja kõik üle liikse voolu püüdsin kinni, nii et kõik tassisin kodu ja läks toa valgustamiseks. No näed, ja kaks nädalat tegite eksperimenti. Kaks nädalat eksperiment, et ei lülitanud ühtegi laternat toas lampi pülema, kõik kemps, elutuba, köök, kõik koridorid, kõik olid siis nii-öelda need laetavad matka laternad. Plus meie kõik need nii-öelda elektroonised seadmed arvutid, telefonid ja edasi. Ja kokkuhoid oli, jah, ütleme, ikka selline tugev kolmandik, kui mitte natukene üle. Pange tähele, ega see, et praegu hinnad all on, ega see ei tähenda, et nad alla jäävad, sest Ameerika mäed on selleks, et jääda. Just, just. Liha on valmis. Nüüd tuleb toidu tegemise kõige ägedam osa ja kõige toitvam osas on söömine. Ja ikka ma ei juua ära imestada, siin alati midagi juhtub. Jälle midagi põnevat, mille kaamera pilt kinni püüab. See võib olla kontor, see võib olla õhtu lihtsalt istumise koht, hommiku istumise koht. Ja kuidas on olnud? Kas keegi on läbi ka murdnud? Vahel Tõnu murab läbi, vahel koer, vahel lapsed. No siis ta on ikka asja eest. Ikka. Siit on näha kuskil Tõnu on proovinud sisse pääseda. See täna juhtu, see on peab ära paikama need augud. Teibi ei ole midagi, väga äge. Istub ootab siin. Super, saabki rahulikult tööd teha, et noh, inimene saab metsakontorit nautida ja keskenduda. Täpselt. Ja näed, teine ootab. Telk on püsti, Fontaga metsamaja siis üle vee kogu paistab. Seal on vist tšikli tiim täna grillimas ja siin siis talvel proovisime kala püüda, kui jää veel paks oli. Aga nüüd on mõnus koht ujumiseks kõigeks. Ja siin noh, on noh, mitu telki sinna poole tekkinud. Põhiplats on siin 1, 2, 3 ja ülejäänud saab juurde improviseerida. Siin on siis tarpist tehtud äge telklahend Tõnu poolt jälle. Seda ta homme tutvustab lähemalt. Ja ongi, plats on väga mõnus. Tere hommikust! Väga hea, et ei teagi, ei peagi enam ise küsima. Vastatakse ära. Mida? No, kallame siis tugile vastajale uuma vett. Aitäh! Ja aitäh veegeetjale ja kohviisale. Öö oli küll natukene kargem, aga see eest hommik oli super. Õhtu oli kargem.
ja ongi ka vana Egiptimaal samamoodi, aga Egiptimaal panevad õhtul kasuka, päike läheb küll kuus looja ja ongi. Jah, ja ongi, seal oli ka vaja päris sooja riided õhtul. Kuidas siis pesakond magas? Pikale ja silmad kinni, midagi uudset innovaatilist. Et vanad kindel selline meetod, mida on juba aastakümneid harjutatud ja ütleme, et see on ka see tarkus, mida ma annan oma poegadele edasi ja ma loodan, et see läheb ka põlvest põlve, nii et jäädakse kindlate traditsioonide juurde ja hakata ei tea, mida te leiutama. No näed, võtke õppust. Ja. Aga üks noormees küll vähemalt sellesel arvas, et ei ole vaja niimoodi. Tänne tuli jah isu vahepeal märku anda. Jee, siin ma olen. Teisi intervjueerime varsti. Vesakond alles tärkab. Nii, vahepeal siin saime ka osa koolitusest ja natuke jätkamegi veel. Et ilm on natukene jahedam keil. Ja suu on šašlõkki täis poisil. Võt. Jaa, näm. Oh, oi kormas, aitäh. Nii, vahepeal oleme kõvasti mälukaarte laadinud. Bioloogilisi mälukaarte, et Tõnu on nüüd meile väga palju nippe trikke andnud. Ja siin on siis vaimutoidu kõrvale jälle kõhutoitu. Siin on meil siis taimetoitlased jälle. Söömas värsket heina ja no näed. Teine ööbimine varsti siin samas soontaga telgiplatsil. Ja ei olegi palju filmid, sest siin oligi täis pikk päev koolitust, millest osa oleme saanud. Ja kell on siis juba pool üksteist, laupäev õhtu. Varsti poeme jälle telkidesse ja siis homme näe, kuhu veel. Edasi lähme. Nii. Juba on. Oi, tere. No näed, kohvimeister juba töötab. Ai. Milline luksus. Mõista, mis siin toimub. Kaks palki keskel äge mees ja kattevari metallis sein. Nii. Ja kes see veel ei uskut, et pühapäev on siis nüüd asi kindlaks tehtud. Ja. Niimoodi jääkse pesakonnas pühapäev pannkooke. Vähemalt kaks panni on tulel. Inimesel on ju kaks kät, kaks silma, on ju kaks kõrva. No, peaga kahel käel siis kahe pannkooki, kuidas seda kaks pannkooki paraleelselt töös ka olema. Jah. Nüüd jääkka. Süleis siis teeb saad, jah? Tuli siia siis misaeg. Või tuleb unaeg juba. Ei tea, ei oska vastata. Aga ei nüüd kaameras. Läheb võtta. Aga sa vaatad ise ennast sealt, jah? Suured koolitused, mürglid tehtud. Nüüd saab lõpuks pesakond puhkama hakata. Aeg enda, jah. Jah. Enda looduse ja mis siin ikka meie, on ta siis vol 1 või vol 2, nüüd lähme ikka järvele ka. Enne me uttu ei tõmba, kui ikka paadiga järvele. Ei ole tuult, ei ole külma ja ideaalne, nii et õnged on jälle peal ja lähme jahile. Sae viski paisjärve peale, isik järv, vaatame kuidas siin elul on. Reilil on nüüd 2 meetri nõngve. 2,1. Minu on ikka oma endine viiene. Ja vaatame siis, seal tagapool paistabki soontaga metsamaja. Aga kuna me talvel kala ei saanud, siis nüüd teeme selle tasa ja püüame nüüd talve eest ka. Meil on nii lootusrikas nägu ees juba. Heitlesime siin natuke tuulega ja lasime ennast triivida ümber järve peaga, aga nüüd tulime see kõrkete poole varju natuke. Vaatame siit, kas kohrulehtede vahelt saame. Nii, kas mina saan esimese kala enne, kui paat otsustab jälle teisele poole meid keerata. Opsti ja kalalaksu! Kalalaksu! Opsti, saidki kalalaksu!
Särjelt said kalalaksu. Eks peaksid... Oi. Siia poole siis tulema. No, pole hullu. Tundub sellist särge tulevad siit. Jopada, põlge kaasa. No nägid, kui ma siis väiksematega ei saa leppida. Jah. Kala käes, parem seis juba oolu, 4 korda parem seis kui oli veebruaris. Vaatame, kas olukord paraneb ka 5. korra võrra. Nii, midagi 4 korda 0 on endiselt 0. Midagi nagu toimu. Nii, ma arvan, et ma kohe parendan seisu. Ühe ilusa särjega. Jaa, ilus, aitäh vettevanale. 1,5 tundi on püütud, 6-7 kala umbes. Paat on meil lõpuks läinud vist päris huvitavas asendisse. Kindlustatud oleme paremalt ja vasakult kõrkjatega. Kui see ei ole see sokk, kus see kala oli. No jah. Kala oli mujal. Ja vahetasime jälle positsiooni ja nüüd peaks kala võtma. Nii, vahepeal oleme nüüd sadamale lähemale tagasi tund. Vaatame, kas me siit varjus saame veel. Oleme siin tuulega mänginud kõvasti. Peab nuputama järgmises korraks, kuidas rohkem mingis ankru muretsema. Ühesõnaga, peab ankru muretsema. Kõite kinni paneme kõite. Midagi ette võtma. Midagi tuleb teha, jah. Hea koha peal olime mitu korda tuulis minema lihtsalt meid. Jah. Fish Ship Mariner 3. Sõuab paasi. Missioon complete. Kalat ei jäänud. Kalakaat Mariner 3 jõudis sadamasse. Täpselt. Jääme rahule. Võib täitsa rahule jääda. Lähme siia. Lapsti. Nii, enne me siit uttu ei tõmba, kui uha on ka valmis. Ja preili meil on kartuli toimkonnas. Saeveski paiserve uha. Tšau. Jah. No näed, Tarko, kas paneme midagi veel sisse? Mõne rohututi või? Sa tõi täid lehti. Nii, supp läks hoopis siia. Ja mida teeb siis kartul? Varsti. No näed, ei saa keegi öelda, et ei ole uha moodi. Nii. Härra Jürgenson, teie kord. Meie kord. Tulla ja võtta. Võtame, ma saan targaks. Jutu võtkaks. Ma saan palju targemaks. Ma ei taha teha, ma nüüd lähen minema, muidu ma jätan teised loiliks. Rahvas muidugi ei saa aru, millest meil juttu on, aga võib-olla teine korda räägime sellest. Mis kala nende kala peadega tegelikult on? Ei ole. Nii hästi meil ka ei läita. Viimne õhtusööma aeg siis jälle. Enne kui tööhobused lähevad teele, siis või kuidas see kõnekäänd oli. Jätame kohalikud rahule lõpuks. Jah. Hea tisu. Aitäh. Kes parasegu ka uhaad söövad, siis teile ka hea tisu. Ja kui te ei söö uhaad, siis ikka isuga sööge muud ka. Mul on tegelikult üks avaldus.
et minul ei ole vaja head isusoovitust, sest su ka kukkus teil nii hästi välja, et on niisama ka hea. Ilma sellet, et isu oleks. Ja. Nii, jummal eest, kell on 22.00 pühapäev õhtu. Mõtlesime, et aeg läheb aeglasemalt, aga no ei lähe. Ühesõnaga, lähme laiali, nii vahva nädala vahetus oli ja reklaamime olen selles juba nii palju teinud, et naeratus veel sobibki siia. Nii et, ja muideks nii muu seas panen siin alle veel pika nimekirja kõik Tõnu Jürgensoni koolituste linkid ja infod ja kõik kanalid ja tellimise ja lehed ja kõik. Et tellige tõnn. Jah. Ja. No, ühesõnaga, tšauka. Järgmise korral.